Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi kum 10 cinna Jubilee nuamtaka hong muaksak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Pawlpi mimal kimin zong Topa hoihna kum 10, 25, 50, kum 100 dongin ah Topa hoihna in hong tonpih ngiat ta hen. Ka innkuanpihte, Siamah Cingpi ahi zongin ah, Siapa hong gen bangin ah ka tapa uh Lian Sian Tung, Sian Tung tawh ahi zongin ah hong pai nuam mahmah hi ta leng, hong pai thei loin kei hong kihel thei ka hih manin ah amau zong itna deihsakna hong khak uh hi. Tua bek hi loin ah kei pawlpi bup tangin ah, Zomi Community Church tangin ah zong hong pai hi-in ah, pawlpi bup in ah upate in ah zong lungdampihna lai kha, laipi khat pia ni ci-in ah hong puasak uh ahih manin ah tua hong sim masa ning. Lungdampihna laipi, January 18, 2026, Nipi ni, Zomi Bethel Church, Portland, Oregon. Pasian makaihna tawh pawlpi kum 10 cin Tin Jubilee pawi kham thei i hih manin Zomi Community Church, Fort Lauderdale, Florida in zong nakpi takin kong lungdampih uh hi. Pasian gam zai semsem henla, Pasian minthang tawntung ta hen. A lungdam mite lungdampih un. Rom a lian 12, a neu 15. Pawlpi bup tangin Upa Tuan Za Cin, President, Upa En Khat Thang, Secretary, Reverend Dr. Hau Za Cin Suante, Church Pastor. Pawlpi upate maw, siapan maw khat in ah hong sansak leu cin cih tua hong gen nuam ing. In lungdam mahmah hi ing. Nong sap pawlpi in ah, hih lai pan ah siapa cih mah bangin ah, Fort Lauderdale ah sia kisam ahih manin tua san ah, i pawlpi in ah itna thupha, no i blessing tawh, no i thupha tawh kipai in ah, tu dongin ah Topa in ah pawlpi sustain hong kizomsak, kilawhcing toto in ah gambup ah na kisem khawmin, Topa hoihna kimu toto ahih manin ah, hihte khempeuh nong itna uh, nong deihsakna uh le nong thupha piakna uh i vekpi-a i sepkhopna hi. Topa gam a ding i sepkhopna ahi hi. Topa in ah minthangna ngah tawntung ta hen. Jubilee nuamtakin ah zang ni. Tua ciangin ah Jubilee a tamzaw sem Topa in ah pawlpite zong hong zangsak toto lai ta hen cih pawlpi, ZCC pawlpi tang le ko innkuan, kei mimal mahmah in zong deihsakna hong pulak hi ing. Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Amen. Topa in ah i mailam kalsuanna khempeuh ah ki-itna tawh kalsuanin a hoih thei pen dingin ah Topa minthan nadingin ah a kizun ciat dingin ah, i hihkhelh i sepkhelh a om le zong kimaisakin khat le khat kitelsiamin ah i kalsuanna ngai leh Topa minthanna a tamzaw sem i mu toto ding ahi hi. Lungdam ei.